Сӑмах май, Александра Зайцеван пултарулӑхӗпе эсир ыран тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Ӑна эпир ирхи тӗпел кӑларӑмра кӗтетпӗр. Кушаксемпе тӑваткалсем хушшинче ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унӑн авторӗ Питӗр хулинчи Андрей Ветрогонский ӳнерҫӗ. Килте чӗрчунпа тӑваткал мӗнле ҫыхӑннӑ? Кун пирки черетлӗ сюжетра. Андрей Ветрогонский ӗҫӗсенче кушак пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑра ӑсти хӑйӗн юратнӑ чӗрчунне тӗрлӗ енчен кӑтартма тӑрӑшать. Кунта вӑл ыйха путнӑ, тепӗр ӳкерчӗкре ачашшӑн сӗт ӗҫет. Ӳнерҫӗ сӑмахӗпе пӗр кушак ун мастерскойне ӑнсӑртран килнӗ те ҫавӑнтах юлнӑ. Унтанпа вӑл художникӑн чи юратнӑ сӑнарӗ пулса тӑнӑ. Питӗрти ӑстан ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе, илӗртӳллӗ те ҫутӑ тӗссемпе тыткӑнлаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли жанр мар, ӳнер илемлӗхе туллин уҫса пани, тет вӑл. Вӑл хӑйне туйӑмлӑ экспрессионизмпа ҫыратӑп тет. Мӗншӗн тесен унӑн ӗҫӗсенче чӑнах та питӗ пысӑк туйӑмсем палӑраҫҫӗ. Вӑл хӑйне темӗнле тӑваткалсем ӑшне чиксе хунӑ пек, хӑйне валли вӑл тӑваткал чикӗсем тунӑ пек кӑтартса парать хӑйӗн ӗҫӗсене. Ҫак тӑваткалсем хушшинче унӑн вара кушаксем. Мӗншӗн-ха кушаксем? Мӗншӗн тесен кушаксем вӗсем вӗт-ха питӗ ҫынсене юратаҫҫӗ, вӗсем ҫынсемпе питӗ ҫывӑх, вӗсем ҫынсене ачашлаҫҫӗ, вӗсен чирӗсене те туяҫҫӗ. Андрей Ветрогонский ҫавӑнпа та хӑйӗн ӗҫӗсене те, хӑйӗн куравӑшне те кушаксемпе тӑваткал хушшинче тесе ят панӑ. Андрей Ветрогонский ӗҫӗсенче ҫавӑн пекех хӗрарӑм сӑнарӗсене курма пулать. Унсӑр пуҫне натюрмортсем, пейзажсем ӳкерет. Сӑмахран, час-часах картинӑсенче ӳнерҫӗн тӑван хули тӗл пулать. Питӗрте пулса курнӑ ҫын хулан паллӑ вырӑнӗсене тӳрех аса илӗ. Ӳнерҫӗ мӗн те пулин кӑсӑкли курсанах ҫийӗнчех алла киҫтӗк тытма васкать. Сӑмахран, кушак ҫӑвӑнмалли пӳлӗме кӗрсе кайнӑ. Ҫак саманта тӳрех пир ҫине куҫармалла. Унсӑрӑн хавхалану туйӑмӗ ҫухалма пултарать, тет ӑста. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ курав ҫу уйӑхӗн 30-мӗшчен ӗҫлет. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарсене ҫак куравӑш питӗ интереслӗ пулать пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар ӳнер музейне пысӑк ҫитӗнсе ҫитнӗ ҫынсем кӑна мар, пирӗн пата тата ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Ача-пӑча садне ҫӳрекенсем, шкула ҫӳрекен ачасем пирӗн ӳнер музейӗнче яланах питӗ пысӑк хӑнасем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Виктор Степанов.